Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Мэҥэ Хаҥалас улууһа сылын аайы үгэскэ кубулуйбут Уруйдан Улуу Олоҥхо Манчаары дойдутугар Олоҥхо күннэринэн уонна бүгүн сэтинньи 30 күнүгэр Сахабыт сиригэр Хомус күнүгэр аналлаах тургутук ыччат дьоҥҥо аналлаах өркөн өй тобуллаҕас толкуй оонньуутун көрөҕүт. Бүгүҥҥү тургутукпутугар биһиэхэ бэйэлэрин холоно кыттыыны ыла кэллилэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьанхаады нэһилиэгин сынньалаҥ киинин салайааччыта, улуустааҕы Манчаары ыччаттара бөлөх олоҥхону толорооччута, улуус көхтөөх ыччата Алексей Говоров. Олоҥхону толорооччу араас түһүлгэҕэ олоҥхо истии күрэхтэрин кыайыылааҕа, биллиилээх олоҥхоһут Николай Иванович Степанов-Ноорой Төрөппүт сиэнэ Аксинья Степанова. Майатааҕы Сардаана оҕону сайыннарар киин музыкаҕа уһуйааччыта, фольклорист идэлээх, хомуска күн күрэскэ араас түһүлгэ кыайыылааҕа Игорь Игнатьев. Дьэ, бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар саха фольклора төрүт үгэһэ сайдыытыгар, кылааттарын киллэрэ сылдьаллар, инники күөҥҥэ сылдьар биһиги ыччат дьоммут кэлэн кыттыыны ылаллар. Онон бука бары бүгүҥҥү биэриибитин өссө биирдэ сэргиэххэйин, көрүөххэйин, биһиги кыттааччыларбытыгар ситиһиилэри баҕарыаххайын. Дьэрэ кыттааччыларбыт оонньуубутун саҕалыахпыт иннинэ кылгас быһаарыы оҥоробун. Ол курдук эһиги бастакы, иккис, үһүс кыттааччы диэн нүөмэрдээххит, эһиэхэ не кнопкалааххыт, Ыйытыы кэннэ бастаан холбоон көрүн, үлэлиир үлээбэт, сөп, барыгыт кэнэ үлэлиир. Дьэ, хас биирдии этапка ыйытыылар кэннилэриттэн эһиги хоруйу чопчу билэр буоллаххытына, бу кнопкаларгытын баттыыгыт аан бастаан баттаабыт киһиттэн биһиги хоруйу истэбит. Хоруй сөп буоллаҕына, биирдии балл эбиллэн иһиэҕэ. Өссө биирдэ ситиһиини баҕарабыт уонна бастакы түһүмэхпитигэр кириэххэйиҥ. Ол курдук бастакы түһүмэхпит аата буолар ыйытыыларга хоруйдаа. Биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бу Сахабыт сиригэр Олоҥхо күнүгэр уонна Хомус күнүгэр аналлаах ыйытыыларбытын биһиги кыттааччыларбыт төһө үчүгэйдик билэллэрий билигин ону көрүөхпүт, билиэхпит. Бастакы ыйытыыга киирэбит. Саха олоҥхото хас сыллаахха, ханнык күҥҥэ, ханнык куоракка ЮНЕСКО-ҕа киһи аймах тылынан уонна өйүнэн айбыт культурнай нэһилиэстибэтин чулуу айымньытын аатын ылбытай? Бастаан Алексей баттаата, дьэрэ истэбит. Мин ол онно баарым. Дьэрэ? 2 тыһыынча бэханна буолбутай. Ата баарым, кытайдар делегацияларын иин көрсүппүт. Сөп. Жапоннары тыды. Олары көрсүп, ол 2005. 2005 сыллаах. 2005 сыллаах ханнык ый уонна ханнык куоракка? ЮНЕСКО ханнык куоракка киллэрэрий? Мен бүтэликпи. Толору танис, аха. Сайын этэ. Отон киирдэ диэннэр кэлэннэр хаятахтара дьэ ол сайыҥҥы ый буолу бэс ыйа диэххэ. Илии баттааһыннаах олох чопчу бу ЮНЕСКОҕа киирдэ диэн илии баттааһыннаах. Отон бэс ыйа диэн чугаспын дус Дэрэ сөп. Хоругун бартын эден кэбис. 2005 сыллаахха бэс ыйын хүрбэ бэһис күнүгэр ханнык куоракка да Ухань куоракка. Ухань да. Ухань куоракка. Самай сыыһа. Ситэрэбин да. Сөп, дьэрэ. 2005 сыллаахха сэтинньи үрбэ бес күнүгэр Ханнык куоракка? Париж. Самай сөп. Мин сылын хөпкө эппитим дии. Сыла хөп. 2005 сыллаахха. Аңардаабыт ола. 2005 сыллаахха ол гынан баран самай чопчу уонна толору эппиэти бүгүн биһиэхэ Аксинья берди. 2005 сыллаахха сэтинньи сүрбэ бес күнэ ЮНЕСКО биллэн туран Парижка буоллаҕа дии доҕоттор. Ол иһин сылын аайы сэтинньи сүрбэ бес күнүн биһиги Олоҥхо күнэ диэн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиибит. Аксиньяҕа биир баалы биэрэбит. Салгыы иккис хоруй ыйытыыбытыгар кириэхэйиҥ. Сахабыт сиригэр сэтинньи 30 күнэ бу бүгүн Хомус күнэ диэн биллэр. Бу күн 2011 сыллаахтан оччотооҕу Ил Дархан Егор Афанасьевич Борисов укааһынан киэҥ далааһыннаахтык күн бүгүҥҥэ дылы бэлиэтэнэр. Ыйытыы. Сэтинньи 30 күнүгэр 1990 сыллаахха саха хомуһа инники сайдыытыгар биир бэлиэ күн буолбута. Ол туох күн этэй, Алексей? Сэтинньи 30 күнүгэр хомус дьиэтэ арыллыбыта. Хомус уйба. Хомус уйба. Аха. Саамай, аха. Хеп хомус диэтэ арыллыбыта. Чопчулар таһа хомус сулар. Хомус музейа. Ханна? Дьоллоох Дьокуускай куоракка. Саамай сөп. Дьокуускай куоракка аан дойдутааҕы хомус киинэ уонна музейа аһыллыбыта. Онон оттон Алексейга биир баалы суруйабыт. Сөп. Салгыы үһүс ыйытыыбытыгар киирэбит. Кыттааччыларым дьэ кытаатын. 1968 сыллаахха балаҕан ыйын 5-25 күннэригэр оччотооҕу Ленинградтааҕы Мелодия студияҕа Платон Алексеевич Ойуунускай Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотун Гранд пластинкаҕа уһуллан олоҥхону үйэтиппит үтүөлээх РСФСР үтүөлээх артыыһа биир дойдулаахпыт кимий? Ким бастыга хайаты? Дьара, бастаан Алексей Говоров. Гаврил Гаврильевич Колесов. Дьара, кини ханнык нэһилиэктэ сылдьарый? Кини буоллаҕына Итинде бу инне дем вопрос суох этэ. Ханнык нэһилиэктэн Ким диэн этэ? Табак этэ. Сөп. Гаврил Гаврильевич Колесов самый сөп. Кини биһиги биир дойдулаахпыт Баатара нэһилиэгиттэн төрүттээх. Гран пластинкаҕа бу 6 сыллаахха уһуллубутун күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри биһиги олоҥхоһуттар инники күөҥҥэ туттан үөрэтэбит уонна истэбит. Салгыы төрдүс ыйытыыга кириэххэйин. Гиннес рекордун кинигэтигэр 1344 киһи буолан биир тэҥҥэ хомуска оонньооһун рекорда Саха сиригэр хаһан уонна ханна буолбутай? Дьэрэ? 2011 сыллаахха. 2011 сыллаахха ханна? Куоракка не? Куоракка ханна? Куоракка Туймаада үс хатынга. Мен хитерен беремин да. Эти сыга. Сөп. Самый сөп. 2011 сыллаахха Туймаада ыһыаҕар үс хатыҥҥа. Сөп. Эппиэти ыллыбыт. Вот, онно буоллаҕына Биир студенты дьоно тиэмэ. Онно уопсай оонньооһун буолбута. Ол гынан баран улахан рекорд Гиннесса Туймаада ыһыаҕар 2011 сыллаахха сайын Алексей олох барытыгар активнай уол эбит. Дьэ, салгыы бэһис ыйытыга киирэбит. 2013 сыллаахха Майаҕа Ураһалаах алааска республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕа үс күнү быһа киэҥ далааһыннаахтык ыытыллыбыта. Бука бары кыттыыны ылбыккыт. Дьэ бу бэлиэ тэрээһиҥҥэ 22 кинигэ тахсыбыта. Аан бастакы Мэҥэ Хаҥалас олоҥхоһуттара антология кинигэтэ улууспутугар биһиэхэ дьэ саамай биһиги үлэбитигэр олох тумус туттар кинигэбит буола сылдьар. Онно Мэҥэ Хаҥалас улууһун бука бары олоҥхоһуттара, ааттара-суоллара хантан сылдьаллара киирэн турар, барыта 200-тэн тахха олоҥхоһут баар диэн суруллан турар. Дьэ ол антология кинигэҕэ аан бастакынан олоҥхоһут диэн кинигэни арыйаатын кытта ким сурулла сылдьарый? Игорь Игнатьев? Ким? Нары. Сыыһа. Ох, мен Аксинья. Манчаары быһалааҕыта да? Дьэрэ, эппиэккэр эрэллээххин. Саамай сөп. Ол курдук биһиги кинигэбитин арыйа баттыыбыт. Бастакы иһирэйгэ биллэн туран, бу биһиги сахабыт национальнай геройа Баһылай Манчаары олоҥхоһут быһыытынан сурулла сылдьар. Мени билэр этим, аны Игорьга шанс биэрбитим даҕаны. Кыратык сыыһан кэбистэ. Сөп. Саамай сөп. Биһиги эппиэти ылынабыт. Салгыы барыахайыҥ алтыс ыйытыы. Биһиги биир дойдулаахпыт, Сахабыт сиригэр биир бастакынан бастыҥ дьүрүскэн тыастаах хомустааҕынан биллибит хомус ууһа. Эмен бетохтар ким бастаан умаппытын иин ыйытык бастыы ким уматтай? Бастаан Алексей Говоров умтак бэрээдэктэн тутуһабыт. Амынньыкы уус диэтэ, ону мин сөбүлэһэбин. Амынньыкы уус. Толору аатын этэр кыахтаах Амынньык хомойуох иһитин билбэппэт Амынньыкы уус кини табаҕаттан сылдьар. Ди табаҕаттан төрүттээх. Ото кини тон биллэр хомус ууһа. Биллэр, сөп. Кини кини Толору аатын ким этэр кыахтааҕый? Толору аатын? Ким этэй? Миэхэ бал. Гоголев. Иван Гоголев этэ дии? Суох. Сыыһа. Манна биһиги 0,5 баллы Алексей Говоровка биэриэххэйин. Гоголев Семен Иннокентьевич, Амынньыка уус. Мэҥэлэр саамай тумус туттар хомусчуппут, онон ото хайаатар даҕаны аныскы ыһырыыга чопчу бу ыйытыыга эппиэттиир буолуохтаахпыт. Салгыы Саха олоҥхотун араас кэмҥэ элбэх чинчийээччи, анал идэлээх дьон үөрэттилэр, хаһыстылар, сурукка, бичиккэ тигистилэр. Күн бүгүҥҥэ дылы тистилэр. Аан маҥнай, олох аан маҥнай өйдөөн кэбиһин ыйытыыны олоҥхону ким сурукка тиһэн үөрэтэн, наука киэн эйгэтин аартыктаах суолугар тэлэн киллэрбитэй. Ол курдук бастакынан биһиэхэ Мин Алексей Говоров холбоото. Аан маҥнай диэтим быта. Олох аан маҥнай. Бастакынан. Так Платон Алексеевич Ойуунускай. Ох. Саамай сыыһа. Метебин. Дьэрэ, Иннокентий Пухов. баттааччы. Суох, Иннокентий. Олох ыйытыыны өйдөөн истин аан маҥнайгынан. Бу Саха сиригэр аан маҥнайгынан. Дьэрэ, Игорь. Мөдүрбүннэртэн биһи учуонайбыт Василий Васильевич Илларионов булуохтаах. Аха, чи ааттаабыт дьонноргут бары биллэн туран биһиги олоҥхобут үйэтитиллэригэр, ааттаналларыгар сүрдээх сүҥкэн кылааты киллэрбит дьоннор буолаллар. Сөп ол иһин барыгыт киэнэс сөп ол гынан баран бу чопчу бу ыйытыга сөп түбэспэт сөп. Онтон аан маҥнайгынан олоҥхону олох ыйытабын дьэ. Бу сахабыт сиригэр биллэн туран биһиэхэ кэлии дьоннор кэлэн үөрэхтээх, билиилээх дьоннор кэлэн хасыһан үөрэтэн тарҕаттахтара дии бу саха сирэ манна олорор кинилэр олоҥхолоохторо эбит диэн. Ол курдук академик, географ биллиилээх айанньыт Александр Федорович Миндендорф бары билэҕит үөрэппиккит. Путешествие на севере и восток Сибири кинигэтигэр бу олоҥхо диэн айымньы бар диэн суруйан турар. Салгыы Миндендорф ахсыс ыйытыыбытыгар кириэххэйин. Дьэ, биллэр суруйааччы Далан Тыгын Дархан романыгар сурулларынан оччотооҕу Тыгын Дархан бэйэтэ аан бастаан ыһыахха олоҥхоһуттарга тэрийбитэ тугу? Тугу тэрийбитэй? Дыгын оонньууларын буолла да? Олоҥхоһуттарга. Олоҥхоһуттарга тугу тэрийбитэй? Уже эппиэттээбэккин. Толкуйдаан эрэ. Дьэ бу Бу хатылыгыт табаһалыста. Бу кинигэҕэ сурулларынан. Аха, кинигэҕэ сурулларынан. Уонна бу оттон архивка баар үөрэтиллибитинэн эмиэ бу этиллэн турар, бигэргэнэн турар. Тыгын Дархан ыһыахха аан маҥнай олоҥхоһуттарга анаан тугу тэрийбитэй? Олоҥхоһуттарга анаан. Бүттэ. Манна кыратык толкуйдаатаххытына олус биллэр. Бу үгэс оттон күн бүгүҥҥээҥҥи диэри биһиэхэ Ото күрэх олоҥхо күрэҕин тиийэн кэлэн турар. Онон оттон эрэллээх эппиэттээх буоллаххытына эһиги баттаан. Дьэрэ Алексей туох этилээххиний? Оттон ол кинигэ хурулларынан отон сэрэйэн туран этэбин сэр. Ине Холонон көр. Холонон көрөбүн. Олоҥхоһото күрэхтэрин ыппыта буолуо диэн аныыбын. Саамай сөп. Ай, сөп да. Саамай сөп. Олоҥхоһуттарга күрэх тэрийбитэ. Ол курдук күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри биһиэхэ ыһыахха олоҥхо күрэҕэ тэриллэр. Бу кинигэҕэ сурулларынан өссө бастакынан бу этиини бу биһиэхэ Мэҥэттэн төрүттээх, Моорук солотуттан төрүттээх ойуун маннык бу күрэх тэриллэр диэн өй уган, онтон олта бу маннык күрэх тэриллэр диэн өйдүөххэ наада. Салгыы ыйытыыбытыгар киирэбит. Композитор Гран Григорян «Говорящий хомус» диэн термини музыковедениеҕа киллэрбитэ. Дьэ бу хомуһу ханнык майгынан тардыыны этэллэрий? Дьэрэ? Аан бастаан Сыйа тарды. Аксинья холбоото эппиэтин. Сыйа тарды. Саамай сөп. Сыйа тарды. Бу сыйа тардыыны бу Гран Григорян маннык хомуһу Игорь билэр бөҕө була хобусчут киһи. Игорь биллэн туран билэр, ол гынан баран арыыча бытааннык баттаата. Аныгыскыга түргэтиэх хайыҥ. Салгыы ыйытыга кирэбит. Саха бастыҥ суруйааччыта Платон Алексеевич Ойуунускай. Дьэ аар саарга аатырбыт дьолуруйар Ньургун Боотур олоҥхотун бука бары саха дэнэр киһи барыта истэн билэр. Дьэ бу олоҥхобут хас строкалааҕа биллэрий? Дьэрэ, Игорь эрэллээхтик баттаата. 36 тыһыынчаттан тахсыа диэн буолааччы баар. Точно цифра надо. Сөп. Точная Саамай Саамай сөп. 36 тыһыынчаттан тахса тыллаах диэннэр бигэргэнэн турар. Онон биһиги Игорьга чопчу эппиэтин иһин биир баалы эбэбит. Салгыы. Олонхону спектакль быһыытынан аһаҕас халлаан анныгар аан маҥнай ким туруорбутай Саха сиригэр? Дөрө? Саха сиригэр де. Саха сиригэр. Аан маҥнай Саха сиригэр. Бастаан Ася Ноорой. Аксинья. Николай Иванович Степанов Ноорой да. Саамай сөп. Билэн туран бэйэтин эһэтин билэр бөҕүлаажы Николай Иванович Степанов Ноорой дьып аһаҕас халлааныгар ыһыахха олоҥхону туруорбута биһиэхэ история бигэргэтэн барыта тиһиллэ сылдьар. Салгыы ыйытыга кирэбит. 1969 сыллаахха бүтүн Союзтааҕы грамзапись фирмата «Мелодия» аан бастакы хомус музыкатын уһулбута гранд пластинкаҕа. Манна ким хомуһунан оонньообутай, ким устубуттарай? 1969 сыллаахха. Игерен бутатын. Маны эмиэ билэҕит, билбэт буолбатаххыт. Бары сүрдээх Чэпчэтии оҥоруоххун билэр киһигит. Чэпчэтии оҥоруоххун сөптө. Чэпчэтии диэн бу оттон Сахабыт сиригэр бастакынан хомуска бэйэтин кылаатын уурбут, бу Альбина Дегтярева боло да. Ким диэтин? Альбина Дегтярева. Ох, сыыһа. Игорь эппиттээххин до? Дера? Петр Кутаев кэнни буллаати. 1969 сыллаах. Мелодия. Бүтүн Союзтааҕы фирмаҕа баран бу хомуска оонньообутун уһулан ылбыттара дьэ бу кимий? Мааҕан аата ханна эрэ иһиллэн ылбыта. Чимин биллим. Дьэрэ? Хомус уйба. Самай сөп. Аатын толоро этэбит ту? Гоголев Семен. Семен Семенович. Иннокентьевич. Иннокентьевич. Э, жахадах буоллары. Иван Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбан. Иван Олин Хомус Уйбан буллаха десемен дии тураллар. Онон оттон Алешаға Алексейга 0,5 балл. Толоро пет болбатах, толоро пет болбатах, онон 0,5 балл. Эппет аҥара. 0,5. Дьэрэ салгыы. Манна ме толору эппиэтиир диибин. Бу манна кинигэҕэ суруллубута бастаан ааҕан иһитиннэрэбин, манна кимнээх туһунан суруллубуттарый диэн сөп. Төһө да кыамматтарын түгэммэттэрин иһин, кыһыҥҥы тымныы киэһэлэргэ остуоруйа, олоҥхо кинилэр аас-туор олохторун саататара. Ийэлэрэ Биэрэ оҕолорун олоҥхолуурга, ыллыырга уһуйбут. Онон уолаттар чуор куоластаах, уус тыллаах буола улааппыттара. Бу улууспут ханнык биллэр олоҥхоһуттарын туһунан суруллан турарый? Маны сүрдээх элбэх нууччалыы эттэххэ подсказкалар бааллар. Маны билэр киһи хайаатар даҕаны бу ыйытыыларга чопчу эппиэттиир кыахтаах. Дөбөтүм хас хас даҕаны киһини диэхпит этиэхтээхпит да. Аха. Хас да киһини да. Бииргэ төрөөбүттүлэр да? Бииргэ төрөөбүттэр бу кимнээҕий? Бииргэ төрөөбүттэр бу Ийэлэрэ Биэрэ оҕолорун олоҥхолуурга, ыллыырга уһуйбута. Онон уолаттар чуор куоластаах, уус тыллаах буола улааппыттара остуоруйаһыт уонна олоҥхоһут диэн. Дьэрэ сүрдээх эмиэ биллэр бу биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка антология кинигэбитигэр түөрт бастакы олоҥхоһуттар ааттарыгар аата сүрдээх үчүгэйдик сурулла сылдьар. Айар талааннаах дьиэ кэргэттэр битгэ төрөөбүттэр, ааттара-суоллара улаханнык биллэр. Эппиэт кимиэхэ эмитэ баар дуу? Псевдонимын эти харты. Псевдонимын. Толору ааттарын этэ Кыталык. Толору ааттарын. Кыталык. Бан буотах диэн. Кынат ким эрэ диэн буолла. Ким? Аа. Кынат оттон Алексей этэбин диэтин да? Аха. Ким кынат диэн этэ? Испаниятын. Гоголев туйун отту диэн. Абрамов. Чара бары түҥ-таҥ этэн тураҕат, онон биллэн туран кимиэхэ даҕаны сөптөөх баал биэрбэппит. Ол гынан баран Николай Алексеевич Абрамов кынат кини быйыл 160 төгүрүк сыла бэлиэтэнэр. Онно кини бииргэ төрөөбүт быраата Петр Алексеевич Абрамов Алаадьы ойуун бу бииргэ төрөөбүттэр иккиэн олоҥхоһуттар уонна оттон айар талааннаах дьоннорунан биһиэхэ биллэллэр. Салгыы барыаххайын. Улууспут ханнык биллэр суруйааччыта, биир дойдулааҕын, норуот биллиилээх олоҥхоһутун, ырыаһытын, остуоруйаһытын Иннокентий Иванович Бурнашов олоҕун туһунан Тоҥ суорун туһунан сэһэн диэн кинигэ таһааран турар. Улууспут суруйааччыта. Дьэ бу суруйааччы аатын ааттааҥ. Тоҥ суорун тус олоҕун олус үчүгэйдик хайдах баарынан дьонтон Иннокентий Сосин да? суруйан турар. Эппиппит. Иннокентий Сосин? Сөп. Самый сөп. Иннокентий Михайлович Сосин. Тоҥ суорун туһунан сэһэн. Дьэ уонна бастакы түһүмэхпитигэр бүтэһик ыйытыыга кириэххэйиҥ. Бүтэһик ыйытыы. Ыйытыыбыт буоллаҕына маннык сүнньүлээх. Санаалара сарабыллан, өйдөрө түмүллэн, көҕүстэрэ чөҥкүйэн, түөрт үөдэннэрэ бүөлэнэр буоллаҕына, лыҥкынас ырыаҕынан чуҥкуктарын уҕарытар, дьиэрэҥкэй ырыаҕынан дьэҥкийбиттэрин дьэгдьитэр, Бу ким суруйбут хоһоонуттан быһа тардыыный? Алексей Алексеевич Кулаковскай. Өксөкүлээх Өлөксөй. Саамай сөп. Бу хомус диэн хомус диэн хоһоонуттан быһа тардыыны ааҕан иһитиннэрдим. Алексей Алексеевич Кулаковскай. Винокуров ити хоһоон элбэхтээх аҕааччы. Онон олох Өйбөр киирэн хаалбыт. Өйбөр да киирэн, онно эдэр да сылдьаммын. Ой, да сылдьан ити хоһоон аахтаамайчы. Саамай сөп. Алексейга биир баллы биэриэххэйиҥ. Уонна салгыы оттон кыттааччыларым бастакы түһүмэхпит бүттэ. Биһиги киирэбит иккис түһүмэххэ. Эһиэхэ инньэ ыраас илиис хорула сылдьар эргиттибит. Эргиппиппитигэр дьэ манна биһиэхэ сахаларга алдьархайдаах уһун тыллар бааллар. Ол курдук биир уһун тыл ханнык тылы билэҕитий? Сахаларга хаамай уһун тыл элбэх буквалаах. Саамай биллэринэн ханныгый? Ото бу тылда кыдамалаһыннар батахтарынааҕар диэн буолар. Саамай сөп. Кыдамалаһыннар батахтарынааҕар диэн тыл бар сөп. Ол гынан баран биһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ атырдьахтаһыннар батахтарынааҕар диэн эмиэ өссө биир уһун тылы эһиэхэ бэлэмнээн суруйдубут. Дьэ тылбыт экраҥҥа биһиэхэ таҕыста. Манна биһиэхэ биир мүнүүтэ бириэмэ бэриллиэҕэ. Дьэ бу уһун тылтан биһиги төһө кыалларынан биир мүнүүтэ иһигэр тахсар тыллары сааһылаан оҥоруохтаахпыт. Букваны хайдах баҕарар иннитигэр кэннитигэр быраҕаттыыгыт. Ол гынан баран эһиги суруйуллар тылларгытыгар бу буквалар хайаан да баар буолуохтаах. Хатыланыы хоохтаахтар. Хатыламматтар. Холобур, х буква хас баар edi? Биир, икки бар, үс буолан хоохтаах. Оннук. Х букваны иккитер туттаҕыт. Холобур оннук. Чэрэ А букваны биир, бэлэмнэннибит. 4, 5, 6, Бэлэмнэннибит. Уонна туттуу хойутаа. Барда. Атыр дьахтаһыннар батахтарынааҕар сахаларга өссө биир уһун тыл. Манна биһиги кыттааччыларбыт төһө тылы таһааралларын дьэ билигин көрүөхпүт уонна истиэхпит. Биир мүнүүтэҕэ оттон киһи балай даҕаны тылы таһаарар эбит. Уонуттан ирдэбил быһыытынан хос-хос этиллибит сыыппаралар тыллартан биһиги сотон иһиэхпит. Хас мүнүүтэ хас секунда хаалла? 15 секунда хаалла кытаатын. О, дьэ. Чэ. Бүттэ да. Мүнүүтэбит, бириэмэбит бүттэ. Билигин дьэ Алексейтан саҕалаан биир-биир төһө тылы таһаарбыппытын ааҕан иһитиннэрэбит, онтон сотон баран ким төһө тыллаах хаалбытын көрүөхпүт. Дьэрэ Алексей. Ынах. Ынах диэн тыл баар. Сөп. Атырдьах. Атырдьах биллэн туран баар. Баттах. Баттах хайаатар даҕаны баар. Атах. Атах баар. Хат. Хат диэн биллэн туран баар. Ытыр. Ытыр баар. Ыт. Баар. Арыы. Баар. Ырыа. Баар. Баҕар. Баар. Баҕыыр. Баҕыр диэн туох тылай? Ото баҕыр, багор. Муус таһаарга багыр. Өйдөөтүм, халгы. Онна бүтэһик тылым дьахтар. Дьахтар. Сөп хас тылы эппиккин баһаалыста билигин опсай тылын этэн таһар биһиэхэ. Хас тыл эттибини? 12 тыл этти. 12. Аксинья? 13 13 эбит. Нарын, Аах, ааҕар, тарын, тараах, тыраахтар, ат, тар, тарат, баҕа. Тыраахтар диэн бар да. Тыраахтар таххар. Биир, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Отон оны соттум Алексейга Сөп. Алгы Игорь Аһыы. Аһыы. Ат диэбиппит Сөп. Ат бар баргытыр бар бу хотон биһэбит. Ат миэхэ оһох. Аһыы уонна баттах иккире хаалбыт. Бүтэһигэр иккире тыл хаалла да? Сөп. Өссө бирде Игорьге икки тыл. Аксинияға Уон. Уон тыл. Уонна Алексей уон үс тыл ди. Интен сотуллубутунан уон үстэ. Ото мен бастык эттээм, ото мен тыллар буолан хаалаллар бу. А? Сотоҕун ичи кинилер соппут тылларын. Атырдьах диэни хоттум. Соппутум мин. Дьахтар диэни хоппутум хоттум. Баттах диэни хоттум. Баттах диэни хоттум. Ыт. Ыт. Ыт диэни хоттум. Ыт диэн бар була сотон иһэбит. Атырдьах. Бэтохтал. А? Бүтте. Миигиттэн түөрт сотуллуу. Игорь ханнык тылларын баалара эйиэхэ? Дьахтар атырдьах диэхуттум уна ат диэни. Дьахтаргытын икки сотон биһин. Иккиэҥитигэр Миэхэ баар. соттум. Бары оттубут. Алгы Бүттэ. бүттэ. Эм Онон ордубутунан хас буолла Алексей? Аҕыс буолаахтаат. Аҕыс. Сөп. Уопсайынан бу тыллартан наһаа элбэх тыллар тахаллар эбит. Хартыына, бадараан, харта, бараан, хабараан, табыыр, таал, быраат, тараһа, тараах, быртах, баһаар, абырах, дьаат, барт, харах, хабах, наара, быар, ынах. Наһаа элбэх тыллар тахаллар, оттон бириэмэ уһун буоллаҕына төһө киһи бар, бара туран сөп курдук Икки мүнүүтэ тыллар баҕа хурдуйар. Онон оттон бу оонньууга биһиэхэ элбэх баалынан Алексей куоһаран таҕыста. Миэнэ уона. Хотуллубутунан уон. Сотуллубутунан уон. Алексей аҕыс. Уопсайа 14, онтон төрдө хоттум. Сөп. Оччоҕуна Аксинья уон баалынан куоһаран кыайан таххаҕан. Иккис Алексей аҕыс тыллаах уонна Игорь Үс. Үс тыллаах Мин иккис буолла. Сөп. Иккис түһүмэхпитин маннык түмүктээтибит. Салгы уһаабакка кэҥээбэккэ биһиги үһүс түһүмэхпитигэр кирэбит. Дьэ, үһүс түһүмэхпит биһиэхэ арый ураты буолуоҕа. Манна биһиги кнопкаларбыт наадалар. Бу инники турар мониторга эһиэхэ хартыыналар таххан иһиэхтэрэ. Бу хартыына хас даҕаны хартыынаттан бииргэ таххан кэлэр диэбит курдук сөп. Ол аата эһиги бу хартыынаны көрөн бараҥҥыт, ыйытыыбыт плана маннык. Саха сирин биллэр суруйааччыларын айымньыларын таһаарыахтаахпыт. Түөрт хартыына Мозаика курдук хомуйан бараммыт. Хомуйан баран бу ис хоһоонун көрөҕүт уонна ханнык айымньыны этэрий? Аатынан сөп түбэһэр биитэр ис хоһоонунан сөп түбэһэр буолуон сөп. Сонон биһиги хартыыналарбытын көрүөххэйин. Бастакы хартыына. Ким биллэй? Сааскы кэм. Мен баттаатым. Аан бастаан Мин эттим току хойутуу баттаатым. Мин көрө көрөн баран кини этен баран түргенник баттыыкка наада этэ. Аан бастаан баттаабытынан Алексей буолла. Сааскы кэм оруобуна саас унна ити бириэмэ. Саамай сөп. Сааскы кэм. Баһалса кнопкабытын түргенник баттыыккайын. Билэр буолаххына баттаан кебиһин. Кнопкалаабытын болор баалланын эти. Салгы иккис хартынка кирехайын. Иккис хартынаға мен саха биллер суруйааччытын айымньыта. Олус биллер айымньы. Аксинья. Таптал драмата да? Оо, хатын колбаан көр. Кырдьыбат таптал. Эндеби курдук. Кырдьаҕас киһи курдук көрөҕүн да? Кырдьаҕас киһи эрэ буолбатах. Кырдьаҕас киһи буолбатах да эти. Игорь, баһылыс. Ким? Ох, манна Игорян кырата өйдөбүтөххүн. Айымньылар Суруйааччылар бэйэлэрэ буолбатахтар, айымньылар ис хоһоонноруттан эбэтэр айымньы аатыттан бу хартыыналар оҥоһуллан тураллар. Аккаратык подсказка беранду, мен эппиттей иликпинэ. Дьэрэ. Аны Аксинья уппунар арыкайын. Манаттан Очу бу бастыгы хартыынаға сирэйэ хараҕа сүрдээх улаханнык бааһырбыт киһи көстөр ыарыы. Онуттан иккис хайы турар дьоннорый? Таптаһа, таптал, аха, улаата ханнык айымньыный? Саха эмиэ биир биллэр суруйааччытын олус үчүгэй айымньыта. Хайатар даҕаны аахпыккыт. Бастыы хартыына чуточитин. Ыарыы. Ыарыы. Аа, араҥ уонна таптал. Сөп, Аксинья. Араҥ уонна таптал. Өйдөөтөххүнэ олус чэпчэки көрөн иһин һэ биһи били бастаан оонньуур буолаҥҥыт өйгүтүн саҕалаабакка сылдьаҕыт. Билигин ис хоһоонуҥ өйдөөтүгүт, салгыы кириэхэйин. Бу эмиэ тон саха билэр Ити ортоку ити хаамыска да тугуй Ичи балаана қара тас. Ынах подсказка диэххэ нуччалыы ынах хараҕын саҕа хара таас туһунан дьэ ханнык айымньыга сурулларый? Олус биллэр айымньы биһиги ыаллыы сытар улууспутуттан төрүттээх эмиэ биллэр суруйааччы айымньыта. Бу айымньы тон Оскуола программатыгар бар. Бар да. Эһиги хайаатар даҕаны аахпыккыт. Өссө бу айымньыны хайаатар даҕаны оскуолаҕа наизусть үөрэттэрээччилэр. Онон билэҕит, эһиэхэ көстөр дьадаҥы быстар дьадаҥы киһи. Ынах хараҕын саҥа хара хаамыска уонна баай тот ыраахтааҕы ханнык айымньыга барый? Иирбит Ньукууска да? Ньукуус да? Суох. Бу мээнэ таас буолбатах эбит, таас үрдүттэн үрүҥ ас үрүлүйэр, алыҥ өттүттэн ас арааһынайа түһэр. Чэ бу подсказка диэххэ. Ити үөрэммэтэхпин дүйүөтэн кулаатым. Саамай дьоллоох таас. Дьэ бу тааһы оттон былдьаһан ыраахтааҕы соробуҥу көрөр, арааһынай албаска барытыгар киэрэр. Бу айымньынан Саха сиригэр театр опера балета эмиэ опернай балет туруоран турар. Билэҕит. Кимиэхэ даҕаны суох да. Өссө кырата чэпчэтии биэрэн да. Атын мантан элбэҕи өссө кыаҕым суох. Олох саамай улахан чэпчэтиилэри барытын биэрдим. Оперный этэр. Бэрэ. Ыаллыы сытар улууспут автора ыаллыы сытар улууспутугар диэ. Уруйааччыта онто. Уруйааччыта. Бу мээнэ таас буолбатах эбит. Бу таас өрүт үрдүттэн үрүҥ ас үрүлүйэр, алыҥ аттыттан ааттаах ас таммалыыр. Оттон наизусть билэр хэттис класска төрөппүппүттэн миэхэ ханна эрэ өйбөр халан хаалбыт итинник тыл. Эппиэт суох. Эппиэт суох. Ото бастыгы бугуон этэн. Чурум чурумчуку. Серафим Романович Кулачка Пеллей айымньытынан. Онтон бу опера да туруорбуттара, остуоруйа даҕаны, поэма да хоһоон быһыытынан биллэр. Салгыы барыаххайыҥ. Салгыы айымньыбытыгар киирэбит. Дьэ бу эмиэ олус биллэр айымньы оскуола программатыттан. Тура үлэ иин быһалаахта. Үлэ буолбатах. Ити пионер. Кулунчук. Дьэрэ. Сүгэ. Олус биллэр. Оти биирэ тугуй? Уонна хаайыы. Э тура олус Олох биллэн турар улаханнык. Онон айымньыны билэр киһи А? Айымньыны билэр киһи көрөөт тохолобура таайар. А, айымньыны билэр киһи көрөөт таһарас бүтэр булла. Это бии булла. Оскуола программата. Хайылах. Били маннык Хайтын коппут инки туунан да. Ох. Атын да. Ох, атын. Бу сыа петәбки уже петин хәптен. Толкуй эһиги чөп-чөп пети билэр булахытна холбоон таайан көрөн буолбатах. Пионер. Кулунчук. Сүгэ. Оны хаайы. Пионер хэп. Ачыктабыт. Кулунчугун лан жаайамыс. Дөрө. Сүгэтинен. Бу булаана эмиэ олус улахан чэпчэтиилээх. Сэттис, алта-сэттис класстарга оскуола саха литературатын кинигэтигэр учебнигэр баар. Эмиэ биир саха биллэр суруйааччытын айымньыта Кэпсээн. Кэпсээн. Өссө маны нууччалыы нууччалыыттан ыланнар бу пионер оҕо хорсун быһыыта диэн нууччалыы айымньыга олоххо баар геройга эмиэ майгынаталлар. Кулунчуга аһынан уол хайырый. Кулунчуга аһанар дии. Аа, хантык эрге били урукку оҕус киинэ да? Киинэ им болбута да айымньы да Киинэ болбутун билбэппин, кинигэ айымньыта кэпсээн. Киинэҕэ хоох, киинэ да хали. О дьонно кыраларанна маны. Пайманы дебибеттер да индилер була. Дара, толкуйда. Ото маннык Ото се подсказка Эппиэт кимиэхэ да суох. Чүөчээски. Аҕата кулунчугу уоран сиэри гыммытын аҕатын эбиэткэ баран үҥсэн биэрэр аҕатын хаайыга ыыталлар. Чүөчээски айымньы Сардаана диэн балтылаах. Сурун олмоллоон кини билэҕит хайаатар даҕаны сөп. Салгыы баран иһэххэйэн Бу чэпчэки баайалары таайбатах буоллаххытына дьэ Тоҕус төгүл тоҕо. Да. Алексей, саамай сөп. Тоҕус төгүл тоҕо олох бэйэтинэн. Манныктар манныктарга олой сүйэп. Этэ сылдьар. Салгыы барыаххайын. Бу эмиэ олус үчүгэй айымньы остуоруйа курдук эмиэ биллэр бүччүргэнээх сырыы туһунан. Туора сымыыт бар киһи. Мүччүргэннээх сырыы туһунан бу саха биллэр суруйааччыта аҕыйах сыллааҕыта 100 сылын бэлиэтээбиттэрэ республика үрдүтүнэн биир чэпчэтии кини Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа суруйааччы. Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа. Ити бастыы хартыынаҕа ити тугу уол диэн дэһилээтэ. Төбө. Эй, төбө. Антон. Төбө бу сымыт. Бөрө. Онтон ити ити төрдүскэ ити тугу ити смерть да. Өлүү. Бөрө. Бөрө. Уонна Бүтэһик хартыына тугуй? Ити көмөлөһөн диэбитин. Быыһыыр диэ. Илииттэн тардан быһаан эрэр. Чо бэйэтэ этэн таһаарда. Хайыгар. Тугуме. Тугуме киирэр да ыга. Мүччүргэннээх сырыы туһунан ойууланар бу айымньыга. Кылгас кэпсээн. Кылгас кэпсээн диэ. Кэпсээн. Бу хоруйааччы айымньылара олус интэриэһинэй хоһоонноохтор. Өссө биир чэпчэтии соторутааҕыта бу суруйааччы биир айымньытыгар саха фильм сахалар устаны киинэ устан таһаарбыттара. Суруйааччы атын айымньытыгар бу айымньыга буолбатах. Сөп. Бу Айымньыбыт аата Төбөбөр кус сымыыттаабыта, өлөр суолтан бөрө быыһаабыта. Остумана оскуола программатыгар эмиэ баар. Мүччүргэннээх сырыы туһунан кэпсэнэр. Салгыы барыаххайын. Аха. Эмиэ биллэр айымньы. Бэртириэт. Туох. Бу айымньы бу олох аҕыйах хонуктааҕыта былырыҥҥа дылы улахан чэпчэтии оҥоробун киинэ буолан таххыбыта. Былырын дуу аҕыйах хонуктааҕыта? Дьахтар киһи уҥуоҕа көстөр, ыксаабыт киһи уонна холбоһон эрэр ыаллар бу тугуй? Аа, тиэтэйбит. Тиэтэйбит. Самый сөп. Алексей Говоров бирге төрөөбүт убайын Игорь Говоров оонньообут киинэтиттэн. Дьэ, салгы хайын. Так. Ол сайа түһэбит. Бу айымньыны эмиэ билэҕит. Ами оскуола программата. Туох ойууланарый? Отон бастыы хартыынаҕа туох? Атаҕастабыл быһылаах. Атаҕастабыл. Кырдьаҕас кэлэ сүбэлэтэр быһылаах. Кырдьаҕас киһи көстөр. Ытыы-ытыы. Атаҕастабыл кырдьаҕас киһи уонна харах уута. Эмиэ биир биллэр айымньы Эмиэ сахалыы кинилээх. Кинилээх да? Биллэн туран. Отутааҕа таххыбыта да эмиэ? Отутааҕыта диэбэппин. Ол гынан баран бу айымньынан киинэ баар. Туох эрэ харах уута инньэ буолла да. Айымньылартан айымньылар. Эмиэ кэпсээн, сэһэн даҕаны роман да буолбатах, кэпсээн. Оо, дьэ. Олох Билэн ду, Игорь? Сөп, ким даҕаны билбэт. Бу Аанчык Мыычаар оҕонньор туһунан. Кэргэн ылбыт кыыһын хотуна ийэтэ сөбүлээбэккэ дэлби кырбаттарар, онтон Аанчык барахсан оҕолоноору өлөн халаахтар, уна Мыычаар үйэтин тухары нар сон муҥ аньыытыгар-харатыгар киирэн ытыыр соҥур кырдьаҕас кырдьыаҕар дылы сөп. Халгыы барыаххайан дьэ бу чэпчэки баайалары таайбатах буоллаххытына билигин арычча ыарахан кэлиэҕэ. Манна урут ыарахаттары хайыах. Ыарахан айымньы. Чурапчы көһүүтэ. Оо, чурапчы көһүүтэ буолбатах. Бииргэ төрөөбүттэр биэстэр бүттү. Ну, биэс Малгина. Малгина, Феврония Малгина буолбатах. Айымньылар саха суруйааччыларын айымньылара. Айымньылар. Тоҕус тоҕул тоҕо э сөп. Гражданскай сэрии биэс бииргэ төрөөбүттэр дьоно бу Чурапчы диэн сурук бар. Олус биллэр эмиэ улуу айымньы бу айымньы уонна саха суруйааччыларыгар уопсайынан саха сиригэр бастакы роман диэн бу айымньы. Бастакы роман. Сахаларга бастакы романы бу Майда да? Оох майбата. Дьэ. Маркчан ыччаттара да. Самай сөп. Эрили Кристин. Маркчан ыччаттара айымньыттан. Сөп. Сөп. Алгы бардыбыт. Ол маны билиэххэ наада. Бу эмиэ тэттик кэпсээн. Эмиэ Устаах от сир охсор. Эмиэ оскуола программата. Бу ким диэн этэй? Ити ту адаға көстөр да? Көстөр. Сир ажатыр. Уол аҕатынаан оҕус көстөр уонна тугуй сири хорутар. Туох атай били. Ньукуус, били үөрэнэ барар оҕо диэ. Ох, хараҥа тыкпыт сырдык буолбатах. Хараҥа тыкпыт сырдык буолбатах. Ньукуус үөрэнэ барар диэн эттим баһылаах. Олох аата этэ сылдьар бэйэтин ньэһэп хартынаҕа. Саадьаҕай оҕус диэ. Сорун Омоллоон айымньыта. Аха, Сорун Омоллоон айымньыта. Киинэ буолан таххыбыта. Кылгас, тэттик. Биллэр эмиэ айымньы. Киинэ диэтэххитинэ түргэнник өйдүүбүт баалаах. Киинэ буолан таххыбыта диэ. Бу киинэҕэ өссө хас даҕаны бу Сорун Омоллоон кэпсээнит холбооннор маннык киинэ оҥорон таһаарбыттара. Бу киинэҕэ биһиги биир дойдулаахпыт. Аркадий Михайлович Новиков кыттыбыта, сүрдээх үчүгэйдик оруолун арыйбыта. Эппиэт суох. Суох. Сордоох сука. Сордоох сука. Бу Жарапалаан диэн киинэҕэ бу хас даҕаны киинэни айымньыны холбоон Жарапалаан диэн киинэ устан таһаарбыттар. Манныттан Аркадий Новиков оонньообута. Салгы хайан. Эмиэ аата хартыынанан этэ сылдьар. Дьэрэ. Кыс түүлэ ду? Ох. Кыс түүлүгэр дүҥүр. Саха суруйааччыларын айымньылара хартыынаны таайын диэн ыйытыы буолбатах, айымньынан таайын диэн. Ити бастыгы туох? Дүҥүр. Туох этэ сылдьар? Аха, дүҥүр. Ити анныга былаайахта. Ким дүҥүрэй? Кыыс дүҥүрэ. Удаҕан. Тоҕо кыыс дүҥүрэ буолуой? Опсайа дүҥүр ким киэнэй? Ээ, сөп, сөп. Ойуун түүлэ. Оннук буолумна. Саамай сөп, ойуун түүлэ. Дьэ, биир баалы эбэбит, уонна салгыы барыаххайын. Бу бүтэһик иккини таайыахха наада. Хара кыталык. Мен бастаан умайдым дьэ. Алексей баттаата хара кыталык. Эмиэ хартыынанан этэ сылдьар, Дьэ, уонна эмиэ бүтэһик. таайыахха наада. А, куоратчыт. Саамай сөп. Сөп. Алампа куоратчыт кэпсээниттэн дьэ Былааһылдын. арычча уһуннук Арычча уһуннук хотоостугуман. Түбүктээтибит. Үһүс түһүмэхпитинэн оттон Этэҥҥэ түмүктээбиппитинэн эһигини эҕэрдэлиибит. Саха суруйааччыларын айымньыларын ааҕын, өссө төгүл сүрдээх үчүгэй айымньылары суруйаллар. Онуттан төрдүс түһүмэхпитигэр кириэххэйиҥ. Хас түһүмэхтээхпит уопсай? Биэс түһүмэх. Биэс түһүмэхтээх. Сөп. Төрдүс түһүмэх киирэбит. Нууччалыы өс хоһооннорун сахалыы тылбааста диэн. Манна эһиэхэ тохтон ыксааман нууччалыы өс хоһоонноро суруллан тураллар. Маны эһиги сахалыытыгар тылбаастаан биэрэҕит. Алексей. Киһи тыла ох. Самое сөп. Человеческое слово стрела. Киһи тыла ох. Алгы. Дэрэ. Отпрыск богача дерзок, отпрыск сытого ретив. Отпрыск да. Отпрыск оҕо. Богача дерзок, отпрыск бу баннык туохха эппиттэр өйдөбүлгэ оҕо диэҥҥэ сөп. Эмиэ олус биллэр өс хоһооно. Отпрыск богача. Бай. Э. Бай Өс хоһооно биллэр өс хоһооно. Э, туох диэн да? Туох диэн этэ? Баай оҕото... Сөп. Э, ким баай оҕото туох диэн? Барда. Дерзак диэн ким диэн буолар? Баай оҕото дер дерзак диэн. Баай оҕото бардам диэн буолуна. Сөп, баай оҕото бардам. Дьадаҥы оҕото тот. Сыытаба диэн. Аччык оҕото сыытаба. Аһыныгас им болу. Сытый человек, ол аата хайдах? Сытый. А, тот. Ата бу биллэр баҕайыс хоһооно дии. Баай оҕото ким диэтин? Баай оҕото бардам. Баай оҕото бардам. Бардам. Тотоҕу. Тот. Олус биллэр өс хоһооно. Баай оҕото бардам, тот киһи оҕото диэн да. Тот киһи диэн да. Тот оҕото. Тот оҕото Хайдаҕый? Баай оҕото бардам, тот оҕото... Чэ ким даҕаны билбэтэ. Баай оҕото бардам, тот оҕото дохсун. Олус биллэр өс хоһооно. Туттуллар өс хоһооно сөп. Халгыы көрүөххэйэн. Отон тиис тиискэ хаан хааҥҥа диэн да. Самый сөп. Тиис тиискэ хаан хааҥҥа. Салгыы барыхайын. Хороший твой нрав, крыло для полета. А, туора эн үтүөн үрдүккэ көтүө диэбит курдук. Ох, үчүгүйдүк толкуйдаан баран этин. Бу эппиэттээбит, сыа эппиэттээбит киикистээн эппиэттээбит. Аха. Үчүгүйдүк толкуйдаан. Олох Туох даҕаны ыйытыы буолбатах, бу нууччалыы бэриллибит иһи халы тылбаастаан эрэ диэт ис хоһооннорунан. Хороший твой нрав, крыло для крыло для полета. Хороший твой нрав. Эмиэ сахаларга олус элбэхтэ туттуллар, олус үчүгэй ис хоһоонноох. Ис хоһооно? Маны хотя да перевед, перевед. Игорь, көмөлөс. Хороший твой нрав, крыло для полета. Крыло для полета. Иккиһэ булан көтөргө кынат диэн ди. Онтон толкуйдаан аха. Көтөрбөр кынат буолар ди. Хороший твой нрав тем оттон тугуй? Оттон тугуй улаата? Эн үтүөн көтөрбөр кынаттыыр. Сөп ким да эппэтэ. Үчүгэй майгын көтөр кынатын. Эмиэ сахаларга олус биллэрис хоһооно. Салгыы. Человек не находит любви, а любовь сама находит. Манык диэн. Человек диэн киһи диэн. Не находит диэн булбат диэн. Любви диэн таптал. Тапталы киһи булбат, киһини таптал булар диэн. Не диэн бу? Өсүбүдэ саһыла тапталы киһи булбат. Тапталы киһи булбат, таптал бэйэтэ булар. Самай сөп. Тапталы киһи бэйэтэ булбат, таптал бэйэтэ булар. Сөп салгыы бардыбыт. Булбута да И водой не берет, и огнем не жгет. Уот далбат, уу далбат. Сөп, саамай сөп. Бу олоҥхоттон этиллэр тыл уу далбат, уот да сиэбэт киһитэ диэн. Саамай сөп, халгы барыхайын. Женская мысль короче ее волос. Маннык диэн. Дэрэ? Алексей? Дьахтар оһоҕун тула эргииригэр Мана суох. Дьахтар өйө баттаҕынааҕар кылгас. Саамай сөп. Дьахтар өйө санаата аһынааҕар кылгас диэн. Хэптэ ас диэн баттах диэн. Салгы бары хайан? Дьол икки сор икки аргыста. Ох. Эн олаҕадыны тойон кирен бардын. Плохое с хорошим ходят в обнимку. В Үчүгэй да обнимку. куһаҕан да В обнимку ходят. бииргэ сылдьаллар диэбит. Хайаан сылдьалларый? В обнимку. Тутуһан. В обнимку. Кустуһан. Куһаҕан үчүгэй кустуспутунан сылдьар диэн. Маны ылыныахха. Каддары подсказкалаатын аайди. Сөп оттон салгы толкуйдуургар этэн иһэбин дии. Халгы бардыбыт. Если голодать, то всякая пища вкусна. Кратко размышляй, размышляй, да? Если голодать, то всякая пища вкусна. Ачыктаатахха ас минньигэс. Э. Ачыктаатахха ас минньигэс диэн буолар да. Э. Ачыктаатахха араас ас минньигэс. Э. Ачыктаатахха Аччыктаатахха ас минньигэс. Ас эрэ амтаннаах. Амтаннаах. Сөп салгы барыхайын ылыныаххайын. Салгы. Человек с человеком не равняется, со скотина со скотиной не равняется. Киһи киһини кытта тэҥнэспэт, сүөһү сүөһүнү кытта тэҥнэспэт. Самый сөп. Киһиэхэ тэҥнэспэт, сүөһү сүөһүгэ тэҥнэспэт. Самый сөп, ото нигис хоһоно бар. Халлаан тыгылан суруйбатахпыт. Дьэрэ халгы барыахайын. От милого не отрывается взор, с больного места не сходит рука. Эми олус биллэр ис хоһооно. От милого не отрывается взор, с больного места не сходит рука. Ийэҕитигэр таптал диэни билэр буоллаххытына быыс хоһооно хайаатар даҕаны баар. От милого не отрывается взор, ота на киини көрөн баһыйдабын диэн дии. Тапталтан хара харахпат. Дэрэ. Таатах хара харахпат. Ыарыттан сүрэ харахпат. Больного места не сходит рука диэн. Дьаҥ диэ. Дьаҥ, дьаҥ диэ. Ыалдьар таптыыртан хара харахпат, ыалдьартан ыалдьартан илии илии арахпат. арахпат. Сөп. Алгыбары хайан. Дьэ бу эмиэ эр дьоннор туттар айтыллара буолааччы. О күн диэн кимди муода халды. Эр дьоннор эмиэ тон. Оту туох булла? Алыһар. Олох нучала таха прямо переводтаамы ис хоһоонугар киириҥ. Девушек больше, чем окуней. Эр дьоннор этэр тыллара бу ис хоһооно хэптэ. Күн бүгүн күн бүгүҥҥэ дылы этэллэр да. Күн бүгүҥҥэ дылы туттар буолуохтарын сөп. Бу бэстээх тиги тутталлар да бүтэр улуустан Кыыстан кэрэ аҥартан дьэ туох эрэ кыһыйбыттаах айым буолахтарына кыыһырбыттаах буолахтарда дьэ бу тылы тутталлар. Девушек Ханнык баҕар айымньыга даҕаны киинэҕэ даҕаны туттааччылар. Сөп. Чэ ким да эппиэт биэрбэтэ. Ким этэр? Кыыс эрэ кыыкынайдааҕар элбэх диэн. Кыыс эрэ элбэх кининэн бүппэт диэн ис хоһооно бар дии. Кыыс кыыкынайдааҕар элбэх диэн. Салгыы. От старого бери его благословение. Эдэртэн э кыдьаҕастан Кыдьаҕастан үтүөтүн. Бэтохтар кыдьаҕастан үтүөтүн эдэр киһиттэн норка бэкэллэ. Благословение диэн тугуй олаата? Кырдьаҕастан сүбэтин. Благословение. Кырдьаҕастан алгыһын. Сөп. Алгыһын. Эдэртэн сүбэтин. Эдэртэн Дружба. Эдэртэн эйэтин. Сөп. Кырдьаҕастан алгыһын ыл, эдэртэн эйэтин ыл. Алексейга баал биэрэбит. Салгы. Стал посмешницем для пестрой собаки, предметом издевательства для серой собаки. Дьэ ме олоҥхоҕо аңын суруллар аҕай тыллар бу. Олоҥхоҕо суруллар диэтилэр. Стал посмешище, посмеши, посмешицем. Абааһы уола дьэ бу олоҥхо аайы туталар соҥотор тыла. Тотини посмешищем диэн. Посмешице, күлүү гынаһан диэн. Посмешище. Для пестрой собаки предметом издевательства абааһы уола дьэ олус Пестрая собака диэн пестрая диэн оҕото хайдах буолар да пестрая диэн халы пестрая диэн Эриэн ыт. Эриэн ыт. Эриэн ыт эриэн ыт тугу эрэ буоллум сиэрэй ыт э сиэрэй ыт Сахалы олус биллэр ис хоһооно диибин. Туора сиэрэй ыт күлүүтүгэр бар диэн буолуо. Чэ, ким даҕаны биэрбэтэ. Эриэн ыт, элэгэ көрт ыт күлүүтэ диэн оттон олоҥхоҕо абааһы уола дьобухатыыртан хотторон баран саҥарар аҕай тыла. Бу ис хоһооно эмэһэп. Салгыы барыаххайын. Не будешь лизать чье лица протоквашу. Простоквашу. Дьэ биллэр баҕайы ис хоһооно. Сирэйиттэн Дьэрэ. Били сирэйигэр суорат кутан салаабаттар диэби курдук. Саамай сөп сирэйигэр Сирэйигэр суорат кутан салаабаккын. Салыан суоҕа диэн. Салыан суоҕа. Инде диэн айымньыларга былыр даҕаны этэллэр чэ ити кыыһы ойох ыл бүрэтин көрүмэ сирэйиттэн сирэйигэр суорат кутан салыан суоҕа диэн. Хэптэ. Салгыы чэ төрдүс түһүмэхпитин Бүттэ да Бүтээтибит. Маны биһиэхэ ааҕа олорооччуларбыт хас биирдигит баалларын олус чуолкайдык суруна олороллор. Дьонуттан бүтэһик бэһис түһүмэхпитигэр кирдибит. Дьэрэ. Бэһис түһүмэхпит уратытынан диэн буолар. Манна биирдии бэйэҕит кыттаҕыт. Бастакы иккис үһүс диэнтэн саҕалыыбыт. Манна Жеребьевкалаһабыт ту? Чиэһинэй буолар гына жеребьевкалаһабыт. Ким бастакыный? Ким бастакы барыан баҕарар? Эн бастакы, мин иккис, Игорь үһүс. Вопрос хайдах түбэһэринэн ол иһин кимҥэ эрэ баҕар чипчиги түбэстэ диэханыаххат, кимиэхэ эрэ ыарахан түбэстэ Ким бастакы барыан баҕарар? Таххыбатын туһугар Игорь бастакы барыан баҕарар. жеребидан кэбиһин. Тэбэр бастакы. Чэ, мин бастакы барыам. Бастакы, иккис. Иккис Игорь. Үһүс Ася. Үһүс Аксинья. Чэрэ эһиэхэ Блиц ыйытык диэн. Биир мүнүүтэҕэ бэриллибит ыйытыкка хоруйдаан иһэҕин. Билэр булаха этэҕин, билбэт булахына салгыы диэн. Биир мүнүүтэ иһигэр. Биир мүнүүтэ иһигэр. Түргэнник. Вопростарын ханнык туохха бааллары? Уопсай. Уопсай вопростар. Уопсай эрээри тон саха киһитэ билэр ыйытыктара диэн буолар сөп. Барда. Биһиэхэ манна тон Биир мүнүүтэ иһигэр диэтин да? Биир мүнүүтэ иһигэр. Жара. Бириэмэбитин аҥааччыларбыт бааллар. Билигин кылгастык итэһиэххэйэн Алексей бэлэмнэн. Саха сайыҥҥы бырааһынньыга. Ыһыах. Сөп, саха чулуу айымньыта. Олоҥхо. Сөп саха бурдук хааһыта. Дальше. Сылгы буотараҕыттан күндү ас. Буотарах миинэ. Сылгы. Э, сылгы да. Туох хаан. Туох. Аты баайар туруорбах мас. Тотин. Аты баайар туруорбах мас. Сэргэ. Сөп саха ороно. Наара. Сөп сахаларга үрдүк айыы. Үрүҥ аар. Сөп чоҕу букуйар мас. Күлүкэ. Суох. Э, чоҕу букуйар мас диэн да. Мас. Дальше. Сүөһү таһырдьа сүөһүнү таһырдьа аһатар сир. Дал. Сөп сахалыы биэдэрэ ведро. Ыаҕыйа. Сөп былыргы эр киһи бэргэһэтэ. Дальше. Аха, үтүөнү баҕарар тыл өс. Алгыс. Сөп оҕо ийэтин убайа быраата. Айсыбитте? Оҕо ийэтин убайа быраата. Абаҕа. Суох ийэтин. Э ийэтин күтүөт. Суох. Туймаада эркээни эҥсиэли бутугуй. Туймаада эркээни эҥсиэли. Бүттэ. Бүттэ. Чэрэ, Туймаада эркээни эҥсиэли бу хочо. Хочолор атта Туймаада. Сылгы буотараҕыттан күндү ас харта. Харта. Ынах буотараҕыттан буота сылгы киэнэ. Ити бастыга Чоҕу буккуйар мас үөттүрэх диэн. Үөттүрэх. Үөттүрэх. Аха, былыргы эр киһи бэргэһэтэ чомпой бэргэһэ. Аны билбэппин. Туймаада эркээди эҥсиэли бу хочолор. Хочолор. Сөп. Алексей Хас баалланныбыный? Баалгына манна биһиэхэ этэн тураллар аҕыс бааллааххын. Салгыы. Иккис кыттааччы миэхэ Игорь. Игорь дьэ билэр буоллаххына түргэнник эппиэттээн иһэҕин, билбэт буоллаххына бириэмэни сүтэрбэт туһуттан салгыы диэн этэн иһиэхтээххин. Дьэрэ. Саха сайын олорор алааһа. Балаҕан. Кыыһы саһыарар хос. Хаппахчы. Сөп. Баай хара тыа иччитэ. Хара тыа. Суох кута оттор сир. Оллон. Сөп. Бордук тардар таас. У, дальше. Убаҕас аһы сомсон баһар дириҥ мас. Хамыйах. Суох. Бырдахтан сапсынар мал. Дэбиир. Сөп. Биэ үүтүттэн утах. Кымыс. Сөп. Былыргы дьахтар бэргэһэтэ. Сарыы. Суох. Ат мааны киэргэлэ симэҕэ. Дальше. Сөп. Оҕо аҕатын убайа. Абаҕа. Сөп. Саха остуола. Дальше. Сахалар аһатар сиэтэр ууларыгар сүгүрүйэн атынны хайдах ааттыларый? Дальше. От күрүөтэ. Дал. Суох. Булчут хаарга тимирбэт туһуттан тугу кэтэрий? Хайар. Сөп бүттэ. Туут хайыһар. Сөп. Хайыһар буолбатах, туут хайыһар буолуохтаах, от күрүөтэ дал буолбатах кыбыы. Далга ынах аһыыр сирэ буллаҕа дии. Сахалар оттон сүгүрүйэн эбэ диэн ааттыыллар. Сөп, аһыыр ууларын. Ат мааны киэргэлэ симэҕэ чаппараах, биллэн туран. Былыргы дьахтар бэргэһэтэ дьабака. Убаҕас аһы сомсон баһар дириҥ мас, удьаа мас диэн хэп. Аха, онтон хамыйах былаана кыра буллаҕа дии. Кыыһы саһыарар хос хаппахчы, саха сайын олорор алааһа тон сайылык. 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 Сөп. Биһиги игэрбит алта хоруйу сөпкө биэрдэ. Салгы дьэ үһүс кыттааччыбыт. Дьэрэ Ася, кытаат олох. Олох сразу петтен. Ол дии көрөн. Дьэрэ билэр булахана этэҕин, билэр булахана салгы диэн иһэҕин. Чэ, саха кыһын олорор алааһа. Алааһа да. Кыһын олорор алааһа. А, бардутта. Олоҥхоҕо үс дойдуну туох ситимниирий? Аллук мас. Сөп, кымыс кутан иһэр мас иһит. Симир. Суох, уу иччитэ. Ой, дальше бардут. Балаҕан оһоҕо. Көмөлөк. Сөп, эдэр тиит. Билбэтим. Молодая лиственница. Сахаларга бэлиэ охсуу. Метка ол эбэтэр. Били маннык Дьон урут олоро сылдьыбыт сирэ. Өтөх. Сөп, чоҥочох атыннык туох дэнэрий? Лоҥкучах дэнэллэр. Суох. Убай кэргэнэ. Саҥас. Сөп, сахаларга оҕону биэрэр айыы. Айыһыты аттаттарыы. Сөп, айыһыт. Массаж диэн тыл сахалыыта. Илбийии. Сөп. Балыктаан, ону сытытан, аһатан сир дьоннор кимнээх диэннэрий? Ой, билбэтим. Ат сылгы айыыта. Ат сылгы айыыта. Дьөһөгөй. Сөп. Тымныыга халлааҥы көстөр дьэрэкээн көстүү. Дьүкээбил. Бириэмэбит бүттэ. Аха, тымныыга халлааҥы көстөр дьэрэкээн көстүү дьүкээбил. Чөҥөчө хатыннык төҥүргэс. Массаж диэн илбии этибит. Балыктаан, ону сытытан аһатан сиир дьоннор сымаһыттар дэнэллэр. Аха, саха кыһын олорор алааһа кыстык. Сайылык буоллаҕына кыстык буоллаҕа дии. Кымыс кутан иһэр иһиппит оттон чороон биллэн туран. Уу иччитэ күөх боллох, эдэр тиит титирик. Сахаларга бэлиэ охсуу эркээйи диэн. Хаһыат тими көрдөрө сатаабыт. Сөп, биһиги Аксиньябыт хас сэттэ сөп хоруйдаах. Онон оттон уопсай түмүккэ кириэххэйин. Биһиги кыттааччыларбыт 5 түһүмэҕи этэҥҥэ аастылар. Онон бука барыгытын эҕэрдэлиибин түһүмэхтэри ааспыккытынан. Онон билигин дьүүллүүр сүбэ түмүгүнэн эһиэхэ түмүгү иһитиннэриэхпит. Дьэ, онтон билигин биһиги түмүкпүт таххыар дылы маннаттан бары саҥарар иҥэлээх, саҥарар саҥалаах, дьэбээҕит көрүүлээх дьоннор кэлэн тураҕыт. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бу олоҥхо күннэригэр эһиги хаһааҥҥыттан тобу олоҥхо диэн алыптаах эйгэҕэ киирэн дьарыктаммыккытый? Бу туһунан биирдии бэйэҕит кылгастык сиһилии кэпсиир буоллар, Алексей. Мин олоҥхоҕо хайдах киирбиккиний диэн ыйытар буоллаххына, биирдэ биир кыһыҥҥы хойукку күһүҥҥү киэһэҕэ телефоном тыаһаабыта. Дьэрэ. Дьэ ол онно Станислав Иванов диэн киһи эрийэн бэрэн олоҥхо холонон көрүөххүн баҕарбаккын дуо диэтэ. Билигин управление культуры үлэлии олорор Станислав көрө була хайыаҕа тиистиҥэҕэрдэ Станислав Александрович оны эрийдэ ону этин холонон көрүөхпүн сөп диэтэ ону оруону бу Игорь Игорь бассыахтаата Аммаҕа олоҥхотугар ол ону буоллаҕына Игорь ыаддьан хаалан күөмэйэ баран хатаан барбаппын мин оннубар киһитэ булун диэбитигэр Станислав миигин хараазы булан ылан ылан онтон ылата олоҥхоҕо дьэ кыттан олоҥхо кырдьык киһини хайыыр эбит сэргэхситэр эбит оннуттан уосайынан олоҥхону истэр сүрдээҕин интириэһинэй эбит урут хайда эрэ это олоҥхо буолла уже хайда эрэ киһи хайда эрэ ээ олоҥхо да индия курдук буолар билин уже олоҥхо диэн буолла да ис тутулун билэҕин ис тутулун билэн хайаан киһи уже хайыыр онтон онно кэлэр көлүөнэ кэнчээри чакка диэмэдэ олоҥхону билиэххэ наада олоҥхону Иһин биир истиэххэ наада. Үөрэтин диэн эппэппин, онтон олоҥхону истэ үөрэнин диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан олоҥхону тарҕатын, олоҥхо баар буоллун, олоҥхо оруойаххал. Оннук. Олус үчүгэйдик бэйэн санааҕын эппиккэр эйиэхэ махтанабыт. Аксинья дьэрэ, олоҥхо туһунан, олоҥхо күннэрин уопсайынан Сахабыт сиригэр олоҥхо туһунан бэйэн санааҕын кылгастык. Бастан туран олоҥхоҕо мин 2003 сыллаахтан киирбитим. Олоҥхоҕо 11 класс, оччолорго 11 класс этим Балыктаахха. Онно аан бастакытынан олоҥхоҕо миигин Борис Николаевич Михайлов сирдээбитэ. Оччолорго кини управление культуры Майаҕа үлэлиир этэ. Онно кэлэн эһэм олоҥхотун 17 илииһи бэчээттээн аҕалан маны үөрэт диэн биэрбитэ. Онон мин салайааччы Манисия Даниловна Скрябин этэ. Кинини кытта тэҥҥэ бииргэ үлэлээн, та киниэхэ киниэхэ үөрэннэҕим дии бастаан. Уонна ырыабар тойукпар кырдьаҕас онно тойуксут оҕонньор баар Афанасий Протодьяконов. Киниттэн сүбэ амалаан ырыам той ол, ол күн бүгүҥҥээҥи ылы диэбиккэ дылы ол оҕонньор үөрэппит ырыатынан матыыптарын тута сылдьабын. Уоннаттан олоҥхоҕо олоҥхону кытта тэҥҥэ уйдарбытым хас сыл буолла ити 2003-тэн буолар бу дии. Ата бастакы олоҥхоҕо испиктээкилгэ оонньообутум 2011 сыллаах. Сөп. Алексей олоҥхо спектаклигэр элбэхтэ кыттан Мантровайынан кыттыбыккыта. Дьэ, оннотон Игорь Игнатьев биһиэхэ дьэ бүгүҥҥү үөрүүлээх хомуспут Сахабыт сиригэр хомус күнэ бэлиэтэнэ турар. Дьэ бу эн хомус эйгэтигэр хаһааҥҥыттан киирбиккиний уоннаттан ситиһиилэрдээххин ол туһунан эйиэхэ кэпсииргэр көрдөһөбүт. Онтон биллэрин курдук хомуска оттон угардахпытын хомустубун, онтон студеннаан баран миҥэ хомуска үрдээн ылсан, хомус алыптаах дорҕоонугар куппун сүрбүн иҥэрэн, хомустуубун, оҕолору уһуйабын, араас конкурстар кыттыбытым, кыттабын даҕаны. Онуттан бу барыгытын бу сэтинньи ый хомус уонна олоҥхо декадатынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Кылгастык. Махтал. Сөпчө, онтон биһиги тургутук, өркөн өй уонна тобуллаҕас толкуйбут оонньуутун түмүгүн биллэрэр долгутуулаах түгэммит тиийэн кэллэ. Бастатан туран оттон кыттааччыларбар хас биирдии бэйэҕитигэр сүрдээх испиттэн ыалдьа турдум. Онуттан үчүгэй баҕайытык түһүмэхтэри этэҥҥэ ааһаммыт бу бүтэһиккэ долгутар түгэммитигэр тиийэн кэллибит. Ол курдук, биһиэхэ үһүс бочуоттаах миэстэҕэ таххан кэллэ Игорь Игнатьев. Киниэхэ анаан бу курдук туоһу суругу туттарабыт, тургутукка оонньообутун туһунан. Бу Ньургун Бөҕө диэн бу Алексей Абрамов кынат быйыл 160 сыла бэлиэтэннэ. Бу, бу аҕыйах ахсааннаах кинигэҕэ эһиги оттон бүгүн эһиги тиксэр дьолго тигистигит. Олус интэриэһинэй ис хоһоонноох олоҥхо. Бу олоҥхону ааҕын, үөрэтин диэн тураммын уонна бу курдук тургутук оонньуу кыттыбытын иһин кубокпытын тутарабытын көҥүллээн Игорька. О, Игорь молодец. Дьэ, ол курдук илин-кэлин түсүһэн, бэйэлэрин эппиэттэрин биэрэн, биһиэхэ иккис бочуоттаах миэстэҕэ тахсан кэллэ Аксинья Степанова. Дьэ, киниэхэ бу курдук туоһу сурук, Ньургун Бөҕө олоҥхо уонна тургутукка кыттыбытын иһин бэлиэ туттарабыт. Дохсун ытыс тыаһа кэрэ аҥарбытыгар. Дьэрэ, уолаттар эҕэрдэлээн кэбиһин. Аксинья молодец. Уонна дьоттон бу бүгүҥҥү тургутук оонньуубутугар дьэ илин-кэлин түсүһэн бэйэтин өркөн өйүн тобуллаҕас толкуйун саҥаран иҥэрэн дьэ биһиэхэ кыайыылаах таҕыста Алексей Говоров. Уонна дьоттон кыайыылаах киһиэхэ биллэн туран улахан кыайыылаах кубогын туттарарбытын көҥүллээн. Ура! Эҕэрдэ! Алексейга өссө төгүл эҕэрдэ. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сиригэр Олоҥхо күннэринэн уонна бүгүн хомус күнүгэр аналлаах тургутук өркөн өй тобуллаҕас толкуй оонньуутун ыыттыбыт. Бука бары көрөөччүлэрбитигэр истиҥник махтанабыт. Аныгыскы оонньууга көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри!